Just a little love tap. Take this! Not so fast, you're all mine. Yes, this is for you. Bring it.